Nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv thiab nrog rau ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, cia siab tias nej tseem nyob rau rau txoj kev noj qab nyob zoo. Los sib ntsib nyob rau hnub no kuj yog hnub tim 7 lub 8 hli 2025, cia siab tias txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau hnub no thiab. Nyob rau ntawm xov xwm kuv coj los tham nyob rau hnub no kuj yog me ntsis xov xwm ntiaj teb hais txog rau ntawm huab cua phem dej nyab nyob rau ntau lub teb chaws. Yog li ntawd peb sib cog los mus saib soj rau xov xwm nram qab ntawm no. Tsab xov xwm ua ntej ntawm no raws li ntaub ntawv xov xwm tshaj tawm nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj tuam ceeb Has Nois teb chaws Nyab Laj ntawd tau tshaj los mus hais tias los rau tam sim no hais txog rau ntawm cov huab cua phem ua rau muaj huab cua kub sov vaum heev nyob rau teb chaws Nyab Laj pom tau hais tias nws yog ib qho muaj cov huab cua vaum heev. Nyob rau qhov ntawm no kuj yog nyob rau cheeb tsam uas yog hauv tuam ceeb Has Nois muaj cov huab cua kub txog li ntawm 40.3 oo xam Celsius. Nyob rau hnub vas as khas ntawd dhau los xwb kuj yog muaj huab cua kub sov vaum txog li ntawm 39.8 oo xam Celsius. Pom tau hais tias nws kuj yog muaj huab cua kub sov vaum kawg nkaus. Nyob rau tam sim no yog ib qho ua rau muaj cov huab cua sov vaum heev nyob rau lub teb chaws Nyab Laj. Tsoom fwv Nyab Laj lawv kuj tau muaj lus tshaj tawm rau cov niam txiv pej xeem sawv daws yuav tsum tau muaj kev ceev faj nyob rau hauv vaj hauv tsev, tsis hais hluav taws los mus rau hluav taws xob, yuav tsum muaj kev ceev faj tib si. Dhau qhov ntawd los mus tsoom tub soj ntsuam huab cua nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj kuj tau tshaj tawm los mus ntxiv hais tias tam sim no nyob rau tog pem toj los sis sab qaum teb ntawm lub teb chaws Nyab Laj no mas kuj yog muaj xws li nyob rau ntawm lub xeev Fuj Koj, nyob rau ntawm Tiaj Kuaj los mus rau ntawm Lav Xeej, mus rau ntawm Hais Foos, nrog rau kev ntawd ntau cheeb tsam nyob rau tog pem toj ntawm no kuj yuav muaj huab cua sov vaum heev nyob rau lub 8 hli no. Nyob rau ntawm tuam txhab TVN lawv tau tshaj tawm hais txog rau ntawm cov tsev ua lub luag hauj lwm hluav taws xob nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj lawv tau hais tias los rau tam sim no yog ib qho ua rau cov niam txiv pej xeem lawv siv cov hluav taws xob ntau heev, muaj cua kub sov vaum kawg nkaus, mas cov hluav taws xob siv nyob rau ntawm lub teb chaws Nyab Laj kuj yog ntau dua nyob rau yav tag los. Yuav yog ib qho ua rau niam txiv pej xeem yuav tau them nqi hluav taws xob kim vim yog lawv tau siv cov hluav taws xob ntawd ntau, ces thaum laij nyiaj them nyiaj yuav raug them ntau heev. Lub tuam txhab ntawm no kuj tseem hais ntxiv hais tias nyob rau yav tag los tsis tau muaj dua li, los rau xyoo no mas lawv tau soj ntsuam pom tau hais tias cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj lawv kuj tau siv cov hluav taws xob ntau tshaj txhua xyoo nyob rau yav tag los. Txij li nyob rau lub as thiv los no los sis nyob rau lub as thiv no kiag xwb, thaum hnub vas cas ntawd los mus txog rau tam sim no, cov niam txiv pej xeem siv hluav taws xob heev, siv kiv cua los mus rau siv es, ua rau tsev tuam txhab ntawm cov hluav taws xob no pom tau hais tias yog ib lub sij hawm nyob rau ib lub as thiv no xwb, cov niam txiv pej xeem siv hluav taws xob ntau tshaj plaws. Tsoom fwv ntawm teb chaws Nyab Laj lawv kuj tau nqua hu rau cov niam txiv pej xeem yuav tsum tau muaj kev ceev faj txog rau ntawm cov huab cua vaum ntawm no yuav ua rau tib neeg muaj mob muaj nkeeg, yog mus raug tshav los tshav kuj ziab yuav ua rau kiv taub hau muaj mob muaj nkeeg thiab. Mas yog li ntawd lawv kuj nqua hu rau cov niam txiv pej xeem sawv daws yuav muaj kev ceev faj saib xyuas tus kheej nyob rau tom ntej no ib yam nkaus. Ho los mus rau xov xwm txuas ntxiv rau nram qab ntawm no kuj yog xov xwm huab cua kub sov vaum ib yam nkaus thiab. Raws li ntaub ntawv xov xwm tshaj tawm nyob rau ntawm tuam ceeb Pom Keej teb chaws Suav kuj tau tshaj tawm los mus hais tias los rau tam sim no tsev ua lub luag hauj lwm nyob rau ntawm teb chaws Zij Pees JMA tau nthuav tawm txog rau ntawm cov huab cua kub sov vaum heev nyob rau ntawm lub teb chaws Zij Pees tom qab uas yog nyob rau ntawm lub xeev Isesaki. Nyob rau ntawm lub nroog ntawm no yog ib lub nroog muaj huab cua kub sov vaum heev. Cov huab cua nws vaum txog li ntawm 41.6 oo xas Celsius. Nyob rau thaum hnub vas nas khas tog tav su ntawd los mus rau tam sim no xwb yog ib lub sij hawm lossis yog ib caij nyoog ua rau muaj huab cua kub vaum heev. Dhau ntawd los mus rau ntawm lub xeev Kumae thiab nrog rau ntawm lub xeev Saitama, muaj huab cua kub sov vaum txog li ntawm 41 oo xas Celsius. Tsis tas li ntawd xwb, tseem yuav yog ib qho ua rau muaj cov huab cua kub sov vaum mus rau ntau cheeb tsam dav hauv lub teb chaws Zij Pees. Los rau tam sim no muaj li ntawm 44 lub xeev nyob rau ntawm teb chaws Zij Pees kuj tau muaj lus tshaj tawm ceeb toom rau cov niam txiv pej xeem yuav tsum tau muaj kev ceev faj hais txog rau ntawm cov huab cua kub sov vaum nyob rau tam sim no. Tsis hais nyob rau cheeb tsam ntawm Khato Khoxi, yuav muaj lub huab cua kub sov vaum lub khaub zeeg cua, cov huab cua sov vaum ntawm no los mus rau cheeb tsam ntawd. Tsis tas li ntawd xwb, lawv kuj muaj kev npaj txhij ceeb toom rau cov niam txiv pej xeem nyob rau sab nraud yuav tsum tau siv tej huab cua, siv cov khej lossis yog cov cuab yeej kho huab cua kom txias lossis yog cov es ntawd coj los mus rau cov niam txiv pej xeem. Kuj ceeb toom rau cov pej xeem yuav tsum yog muaj kev npaj txhij tsis hais dej siv dej haus tso rau hauv vaj hauv tsev kom txaus nkaus npaj txog rau ntawm tej huab cua phem no. Los mus rau xov xwm txuas ntxiv nram qab ntawm no kuj yog hais txog rau ntawm xov xwm ntuj nag xob nag cua. Xov xwm tshaj tawm nyob rau cheeb tsam npaum li has phij xej ntawm Hong Kong teb chaws Suav mas tau tshaj tawm los mus hais tias los mus rau tam sim no nag xob nag cua thiab nrog rau muaj ntuj los nag loj heev ua rau dej nyab ntau cheeb tsam hauv ntawm lub teb chaws Suav ntawm cheeb tsam Hong Kong. Mas cheeb tsam ntawm no kuj siab txog li ntawm 355 milimet nyob rau thaum sij hawm 14 moos raws li lub sij hawm nyob rau teb chaws Suav. Nyob rau lub 8 hli no xwb muaj ntuj los nag loj ua rau muaj ntau cheeb tsam raug dej nyab tsis hais ub moo lossis yog niam txiv pej xeem tej chaw cog qoob loo txias laj txhia xwb. Dej nyab nyob rau ntau cheeb tsam ntawm tsev ua lub luag hauj lwm nyob rau ntawm Hong Kong. Tsoom tub soj ntsuam huab cua lawv kuj tau muaj lus tshaj tawm ceeb toom los mus rau cov niam txiv pej xeem hais txog rau ntawm lub phab nyub lossis lub khaub zeeg cua, lawv hu tias lub khaub zeeg cua kob dub. Yuav muaj cov dej ntau txog li ntawm 70 milimet nyob rau ib xuab moos los mus nyab cov niam txiv pej xeem vaj tse ntau cheeb tsam muaj kev ceev faj. Los rau tam sim no ntau cheeb tsam nyob rau ntawm Hong Kong twb raug dej nyab mus lawm. Tsis tas li ntawd xwb kuj tseem muab lus tshaj tawm hais tias koj nag xob nag cua ntawm no ntuj los nag mas xob tau tua nroo thiab lossis yog xob tua txog li ntawm kaum txhiab zaus raws li lub sij hawm uas yog thaum ntuj los nag 5 moos nyob rau lub teb chaws Suav. Los rau tam sim no tsoom fwv nyob rau ntawm Hong Kong lawv tau muaj lus tshaj tawm ceeb toom rau cov niam txiv pej xeem sawv daws hais txog rau ntawm cov nag xob nag cua ntawm no yog ib qho los loj heev, cov niam txiv pej xeem yam khoom twg nyob rau qhov chaw qis yuav tsum tshem rau qhov chaw siab. Ceeb toom rau cov neeg mus los ntawm cov kev tsheb cev hlau nyob rau sab hauv qab av yuav tsum tsis txhob mus. Thiab tsis tas li ntawd tsoom fwv lawv kuj tau muaj lus tshaj tawm kaw cov kev tsheb cev hlau mus rau sab hauv qab av nyob rau lub caij nyoog no lawm. Qhov ntawm no kuj yog ib qho hais txog rau ntawm dej nyab loj nyob rau Suav teb ntawm Hong Kong. Los mus rau xov xwm txuas ntxiv rau nram qab ntawm no kuj yog hais txog rau ntawm xov xwm dej nyab nyob rau toj pob toj nphau nyob rau teb chaws India. Xov xwm tuaj ntawm tuam ceeb New Delhi teb chaws India tau tshaj los hais tias tim rau nag hmo dhau los tau nthuav tawm txog rau ntawm India tog pem toj tau muaj dej nyab yam sai kawg nkaus ua rau niam txiv pej xeem muaj cov ploj tuag lawm coob kawg nkaus. Tsoom fwv tshaj tawm los mus hais tias ntuj tau los nag hnyav heev nyob rau ntawm lub nroog Tha La Li, ua rau muaj cov tuag txog li ntawm plaub leeg, ploj mus lawm li ntawm 100 leej. Toj pob toj nphau, nag dej nag xob nag cua tau los mus kuav toj pob los mus txhub niam txiv pej xeem vaj tse, ploj mus lawm 100 leej nkaus. Cov kub phais nyob rau cheeb tsam ntawm lub nroog ntawd thiab nrog rau tsoom fwv India tam sim no tau muaj lus tshaj tawm rau cov niam txiv pej xeem yuav tsum muaj kev ceev faj. Tsis tas li xwb, tsoom fwv India lawv tau xa cov tub rog li ntawm 150 leej tuaj mus rau cheeb tsam uas yog muaj dej nyab muaj toj pob nphau los mus txhub nyob li ntawm nas nyob laj thab mus ti Narendra Modi tus coj ntawm teb chaws India tam sim no, nws kuj tau tshaj tawm hais txog rau ntawm kob nag xob nag cua toj pob nphau lub zej lub zos ntawm no, tau tshaj tawm rau cov tub ua lub luag hauj lwm hais tias yuav tsum ua yam kawg siab kawg ntsws mus pab cov niam txiv pej xeem nyob rau cheeb tsam ntawm no. Rau qhov ntawd los mus tseem hais los mus ntxiv hais tias tam sim no cov tub soj ntsuam huab cua twb tau tshaj tawm ceeb toom rau cov niam txiv pej xeem. Nyob rau tam sim no nws nyob rau laj dab uas yog xim liab los sis kob liab, nws nyob rau qhov an tab lais muaj kev phom sij heev nyob rau cheeb tsam ntawm no, mas tshaj tawm rau cov niam txiv pej xeem. Tsis hais cheeb tsam no xwb, nyob rau cheeb tsam U Ta Las yuav tsum tau muaj kev ceev faj vim nag xob nag cua loj heev, yuav muaj dej nyab ntau cheeb tsam siab txog li ntawm 21 centimeter. Rau qhov ntawd los mus kuj tseem muaj dej nyab los mus rau ntau cheeb tsam hauv lub teb chaws India, nyob rau thaum lub uas yog 3 hlis ntawd los mus twb muaj ntuj los nag heev lawm. Cov xiauj xas cov tub txawj ntse kuj tau muaj kev hloov pauv tshaj tawm txog rau ntawm cov huab cua los rau tam sim no yog ib qho hais tias no yog ib qho kev ceeb toom los sis xam nyas twam phais txog rau ntawm cov huab cua ntuj los nag nag xob nag cua nyob rau ntawm lawv lub teb chaws. Vim yog muaj ntuj cov huab cua sov vaum huab cua hloov pauv ua rau niam txiv pej xeem thiaj li raug teeb meem los ntawm ntau tsav ntau yam zoo li ntawd no. Mas yog li ntawd nyob rau caij nyoog no lawv kuj tau tshaj tawm hais txog rau ntawm qhov no rau cov niam txiv pej xeem tau paub muaj kev ceev faj tom ntej no. Tsoom fwv lawv kuj ceeb toom rau tshab plaws hauv lub teb chaws India twb tsis yog cheeb tsam ntawm no xwb muaj kev ceev faj ib yam nkaus vim nag xob nag cua loj nyob rau caij nyoog no. Cov niam txiv pej xeem yuav tsum tau muaj kev ceev faj nyob rau tom ntej no thiab. Tag nrho ntawm no kuj yog xov xwm hais txog rau ntawm huab cua ntuj los nag nag xob nag cua nyob rau hauv ntiaj teb los sis nyob rau qab ntuj no coj los tham rau peb sawv daws tau saib thiab mloog. Nyob rau ntawm xov xwm nyob rau tog sawv ntxov hnub no tsuas muab tham coj los tso tseg li no xwb thiab kuj ua tsaug rau phooj ywg txhua leej txhua tus cov niam cov txiv uas nej tseem soj qab txog rau sij hawm no. Yog li ntawd peb mam ho sib ntsib sib cog saib mloog rau xov xwm tshiab nyob rau tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.